cupangnya. Oca rebahan bentar ya. Iya, Neng. Makasih ya. Iya. Ya ampun, gabut banget ke rumah Neng Ocha aja apa ya? Yaudah, gue telepon Neng Ocha. Tumbenan nih Po Julia nelpon. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Po. Ada apa? Neng Ocha lagi sibuk nggak ya? Ini di rumah habis bantuin Baba ngasih makan soang. Kenapa, Po? Oh gitu. Gini Neng, rencananya Empu mau main ke rumah Neng Ocha. Boleh ora? Ya boleh, Po. Siapa yang ngelarang main tinggal main? Ocha mah malah seneng Po main kesini. Oh ya udah kalau begitu Empu beberes dulu dah ya. Baru ntar habis itu Empu OTW. Oke, Po. Ocha tunggu ya. Cepetan ya. Oke deh. Kalau bulan bisa ngomong-ngomong-ngomong, ngapa dia kagak mau ngomong-ngomong-ngomong? Kalau Epen bisa ngomong-ngomong-ngomong, lu ngapa tengah-tengah gue ini tadi? Dia lagi aki-aki ngapa sih lagi ngurusin perkara anak muda? Tuh, sadar gue punya temen orang ada yang beres. Dari kemarin nih si Kuple, sekarang lu lagi. Lah Kuple memang udah dari sononya begitu, lah gue mau beda. Lu ngapa lu? Nah ini tuh lihat tuh, lu kenal ora? Buset, lah perkara Rosalinda. Lah iya bener. Baik lu ntar gawean si Bim Bim lagi. Ya bener ini mah Go. Ya. Lagi itu gue dapet nomornya juga dari orang langsung. Lah bagaimana ceritanya ini? Lah lu tanya beda si Buluk, gue malah ceritainnya. Tapi lu jangan bilang-bilang si Kuple ya. Terjadi masalah kecil jadi gede-gede lagi. Lah kasihan si Kuple. Bener-bener dah, kasihan gue sama Kuple bener. Emang rencananya itu lu mau apain si Rosalinda? Lah pengen gue jadiin, mumpung saingan gue kagak ada. Masalah si Kuple mah biarin be, biar si Bim Bim. Ya. Gitu? Iya. Kasihan juga ya. Iya, Po Julia kan kagak bisa bawa motor ya. Apa gue minta tolong sama Bang Epen aja? Ya dah, tolong dia aja. Sementara hari terus berganti. Tapi gua ngapain gua ngapa lu geter baik. Tuh ada yang kebel. Lah, siapa? Tuh kan kata gua juga apa? Halo. Ayam beb gua. Halo. Halo. Angkat dulu. Oh, angkat dulu. Tuh, ya. Halo, assalamualaikum Bang Epen. Dikulum-kulum, daun salam, Daun bari salam. merica sambil dikunyah. Waalaikumsalam, Neng Ocha, bidadari yang indah. Sambal gledek. Iya, ada apa Neng? Ini. Jadi gini Bang, Ocha mau minta tolong nih. Abang bisa nggak ya jemput Po Juleha buat kesini? Lebih cantrin ke rumah Neng. Lah dengan senang hati kalau buat Neng mah. Tolong ya Bang, maaf nih Ocha ngerepotin abang mulu. Kagak Neng, kagak ngerepotin. Kalau perlu saya bawa Bang Jali sama Mpo Heni ke rumah Neng. Hah? Bang Jali sama Mpo Heni siapa tuh Bang? Lama baba saya, kali bis kalian gitu buat manjurin Neng. Buset. Abang bisa aja sih. Bisa, yaudah abang jemput si Juleha dulu ya. Iya Bang, hati-hati ya. Yaudah ya, assalamualaikum. Kalau gua kata juga apa, Gol? Nah, belum mentah. Ya, gua jalan dulu ya. Lu kenapa segala bidadari, segala dibawa-bawa di Amat. Kayak embeb. Muka lu kayak burung betek. Jadi Ah, kayak lu, motor lu nyala lagi. tarik no kayak mesin kelapa begitu. Motor lu pakai diselak. Ah. Tak Juleha, tak bidadari, ayam beb dibawa-bawa. Ah. Ah. Paham gitu. Selamat pagi. Pagi, pagi, pagi. Selamat gerak. Astagfirullahaladzim, Pen. Penuh mah demen banget ngeledekin gua. Ya lu lagi dulu lain dari dulu lata kagak hilang. Ya ilah bang begitu. Udah ayo naik lu mau ke rumah Rosalinda kan? Iya, lu mah giliran ke rumah dia aja dah mau. Lah ini mah lain urusan. Udah, Giliran ayo. gua minta jemput orang mau lu. Ya ilah, pakai segala digini nih motor, jelek bener sih. Buset, sembarangan bae lu kalau ngomong. Ya tapi lu demen kan ya sama ponakan gua? Cakep bener kan tuh bocahnya? Ya iya udah ini buru ah. Ya buru helmnya kasih gua mari. Nih. Ya ilah kan. Berangkat kita. Siap yuk. Seru. sono. Ah, si Epen sialan dangkalan baru gua tinggal dewekan lagi wae. Nasib, nasib. Gol, ngapain lu ngomong dewek lu? Kang Ojek baru kemarin, Kang Ojek. Ah, lu mah waya gini nyari Kang Ojek. Toca mah belum kelihatan ubun-ubunana. Si Joki ya, belum hidup. Epen baru buat nganterin si Juleha no. Lah kan si Julia biasa sama cowoknya dianterin kemana-mana. Tadi si Rosalinda yang nelpon si Epen suruh nganterin si Juleha. Ternyata dia mah masih ponakan Haji Ronda. Si Rosalinda. Lah iya ini mah Rosalinda bener bukan gawean lo. Si Rosalinda. Lah iya. Weh, lu mau kemana? Yah, nasib. Tinggal dewekan lagi ya. Udah lama abang tunggu, maksud hati abang ingin milikimu, tapi sayang, sungguh sayang, yang ditunggu sudah jadi milik orang. Waalaikumsalam. Juleha. Ya lu pakai disambut begini. Kan jadi berapa? Ah, ini Ocha, tahu ini kita lihat makin mantep aja kayaknya. Ini Mata, weh mata. masih Jul, orang gua lagi. Berapa ini gua? Dulu ini gua lagi lihat Sheila on Seven. Salah saya pernah. Karena Neng Ocha anugerah terindah yang dikit lagi ku miliki. Amit gua mah. Mau lihat mau kelakuannya, Bo. Emang lagu lu jelek tau Kenapa gak? sih lu sirik lu mah? Yaudah, Bo, masuk yuk, Bo. Panas banget ini. Bang Epen mau ikut masuk dulu nggak? Masuk. Iya. Kagak salah dengar ini saya Neng. Enggak, Bo, ayo. Ntar disediain kopi. Kopi kopi. Iya kan? Ayo cepetan. Ditungguin sama Gali dan Ratna. Gali dan Ratna siapa? Itu calon anak-anak kita. Amit Ayo, gua Bang. mah. Ayo, Bang, masuk, Bang. Ayo. Ngapain tuh si Epen diajak masuk sama si Ocha? Wah, si Ocha bohongin gua nih kayaknya nih. Udah mulai berani dia ya. Maksudnya apaan ya Ocha bohongin gua ya? Kabar rumahnya gede juga ya Jula. Buset, rumah. Ya emang ngapa sih sirik bener lu kayaknya. Lah bukannya begitu dulu. Kemarin dulu lagi SD gua di tukang kupang daripada istri gua. Nah berarti ini namanya jodoh sukses. Iya kali ya, kalau gitu malam alhamdulillah dah. Iya. Mantap bener ini mah. Iya. Lu tumben dulu sama laki lu biasa berduaan baik lagi gini. Ya iyalah, dia mah wayang gini masih tidur. Namanya hari libur. Tapi tadi gua udah WA-in, gua suruh jemput, lemari. Lemari. Ya udah kalau begitu mah syukur dah. Jadi gua balik bareng nganterin lu lagi. Kalau gua masih banyak gawean nih. Idih, sombong bener lu, gawean lu ngojek deh juga. Lu biar ngapa lu? Lah. Tukang-tukang biar punya gede, masa kalau tukang ngojek bikin apartemen tah. Idih, belagunya, Belagu. pen. Ih, pengen gua pukul lu. Lagi ngobrolin apaan ya? Asik banget kayaknya. Ini minum dulu, Bang. Apaan bikin merah bener? Sirop sih lu. Tinggal minum dia juga. Wah, udah biasa nih. Udah diminum. Bang, Gua makasih nih, Ocha. Minum dah, iya. Minum ya. Apa sih ya, lidah gua getar dulu. Lu racunin gua kali ini hasil usaha. Sedap kalau ngomong. Kebetulan lo depan. Baru gue duduk kan. Pinggang ngor, pinggang. Ya udah, udah. Iya. Ngapain lo? Bang Haji Rojak ayo, kita minta maaf. Minta maaf. Iya. Bukan lu dari kemarin gue juga udah pengen ngajakin lu. Ngapain le? Sekarang ini, Ya ayo. Lu lagi lagu-lagu lu pakai baca-baca mulu ngapain? Lu apa? Ngapain lu lagi baca? Semakin banyak aku membaca, semakin banyak aku berpikir. Itu kata Voltaire. Motor lu mana? Itu jeblor. Belah mana Bekasi? Tambun belok kiri. Lu tahu kan? Udah ayo buruan lah. Ah, sekarang nih. Ayo. Oh, ikro ayo baca ikro bae. Iya. Tahu lu. Yang aman ya? Ya kan, yang aman. Alhamdulillah. Tenang, wah. Tenang, penting. Astagfirullahaladzim. Gua tuh mau minta maaf. Eh, guflek lantik. Lantik guflek. Gua gua. Gua megrip nih. Ini gimana? Ntar bentar gua segini lagi ah. Bikin dulu nih habisin. Agak. Doang sih. Kata dulu ah. Ya. Udah. Nangis lagi sih lu. Udah kaki. Itu burung haji kita begitu. Lu tahu Haji Rojak orang yang galak banget. Tahu gua, tapi lu bener ngasihnya. Eh, Haji Rojak mah bener, kitanya be orang tapi anu, Pe. Kemudian Apa sih? Lah emang dia mah begitu, Haji Ronda, Haji Rojak, galak banget ya. Eh, dia memang satu darah begitu semua. Tapi sama Haji Romli gua kagak tahu dah. Haji Romli. Iya. Babanya Rosalinda. Lah iya, Ble. Lu Nih, tahu. Romli, Ronda, Ronda, Rojak. Rojak. Nah, itu dia tuh ada abang tuh. Tiga serangkai. Lagi. Ya kagak ada. Lu mau? Eh, tapi tuh anaknya cakep-cakep banget. Boleh tuh. Lu semangat ngaji gua. Lu mau? Mau lah. Assalamualaikum, Bang Haji Rojak. Mana gol? Kagak keluar-keluar orangnya. Takut dah. Tenang bae lu. Sekali lagi nih ya. Assalamualaikum, Bang Haji Rojak. Assalamualaikum, Bang Haji Rojak. Desa apa sih lagi? Baru gua bebenah, gua baru buat nyender. Waalaikumsalam. Mana bosnya? Waalaikumsalam.